Karong bieng long pini lamazan ke alo aji kimi nai kongri pi mati ingteng plikebra sirkep kar bi yut fese long mis ke ef long khaidon abang pi alang li men ke clear mina har bungrung pi totang ti pini ke alang li success jani putakle labang so lamazan pen itum lang iglona labang so lamazan mati video pang ke jeprang nang tum sami clear mina brung pi pan nanen sing sam nai asami mati kongri pi pote nang tum labang so lamazan long lanang pi doning no totang ti a video le start glona Sami klirmina brongpi alang like araje thangklongan pin lapen alang like shooting anat lapen fashion sonat aning ke hangpi ka bangpi lasi alang li la anche paduk pen alang li nona porot alang li pinning ka singkan 49 kar beauty festivalong alang li ke chengsi anong li alang li chepalong pon iglo Sami klirmina brongpi alang li ingdeng prikera sirkep miss kf mate raje chepati kongri pi alang li high pondet pen alang li aprang sitame alang li pen an along alang chepati don dui golo fashion show along asi pinning ganing kan alang li kopai kemi ingdeng prikera sirkep kar biut feselong miss kf mate ajike menai kongri pi alang li fansi ingwai pon iglo Sami klirmina brong pi phan Sami klirmina borongpi alangli acting lapen shooting nan aneng khang pi ka jok alangli YouTube long che thangklong a channel Bedingman production YouTube channel sami alangli penangan chapajon dei golo lapen alangli ke reels video mate short videos tame alangli chapajon dei go lapen alangli update digbar Instagram lapen Facebook along nasinal tum humrin da mig non na tum Sami klirmina borongpi pa nanen singsang noi actress mate ajike menai kongri pi pote nton labang so lama jon long line puding non Nanti mason kaki kare biang lompan kecil tangklong a video mati ektor address betul lang iberte nanti handshake channel usan subscribe inon lapen like sta minang video inon lapen komen atau kenapa sini inon pini lamadan klasi kang ton lo kur bang tu